Maighstir Wiggle agus Maighstir Waggle. Uair a bha siud bha dà charaid ann, Maighstir Wiggle is Maighstir Waggle. Bha Maighstir Wiggle a' fuireach anns an taigh seo, is bha Maighstir Waggle a' fuireach san taigh thall. Tràth sa mhadainn, chuir Maighstir Wiggle roimhe a dhol a chèilidh air Maighstir Waggle. Dh'fhosgail e an doras, ì, agus a-mach a chaidh e, pop, agus dhùin e an doras a-rithist, ì. Chaidh e an uair sin suas am bruach, sìos am bruach, suas am bruach, sìos am bruach, gus an do ràinig e taigh Maighstir Waggle. Nuair a ghnog e air an doras, gnog, gnog, bheil sibh an dùil gun do dhùisg am fear eile? Cha do dhùisg idir, agus thill Maighstir Wiggle dhachaigh. Suas am bruach, sìos am bruach, suas am bruach, sìos am bruach, gus an do ràinig e a dhachaigh fhèin. Far an do dh'fhosgail e an doras, ì, 's a-steach leis, pop, agus dhùin e an doras a-rithist, ì, 's thuit e na throm chadal. Ist. An ath latha, chuir Maighstir Waggle roimhe a dhol a chèilidh air Maighstir Wiggle. Dh'fhosgail e an doras, ì, agus a-mach a chaidh e, pop, agus dhùin e an doras a-rithist, ì. Chaidh e suas am bruach, sìos am bruach, suas am bruach, sìos am bruach, gus an do ràinig e taigh Maighstir Wiggle. Far an do ghnog e air an doras, gnog, gnog, bheil sibh an dùil gun do dhùisg am fear eile? Cha do dhùisg idir. Mar sin, ghnog Maighstir Waggle air an doras a-rithist. Gnog, gnog. Bheil sibh an dùil gun do dhùisg Maighstir Wiggle? Cha do dhùisg idir, agus thill Maighstir Waggle dhachaigh. Suas am bruach, sìos am bruach, suas am bruach, sìos am bruach, gus an do ràinig e a dhachaigh fhèin. Far an do dh'fhosgail e an doras, ì, 's a-steach leis, pop, agus dhùin e an doras a-rithist, ì, 's thuit e na throm chadal. Ist. A-nis an ath latha chuir Maighstir Wiggle agus Maighstir Waggle romhpa a dhol a chèilidh air a chèile. Dh'fhosgail iad an doras, ì, agus a-mach a chaidh iad, pop, agus dhùin iad an doras a-rithist, ì. Chaidh iad suas am bruach, sìos am bruach, suas am bruach is sìos am bruach, gus an do choinnich iad sa mheadhan. Halò, Maighstir Wiggle. Halò, Maighstir Waggle. Ciamar a tha thu? Ò, tha mise glè mhath, ciamar a tha sibh fhèin? Ò, tha mi sgoinneil. Agus chuir iad romhpa an uair sin a dhol dhachaigh. Tìoraidh, tìoraidh. Is chaidh iad suas am bruach, sìos am bruach, suas am bruach is sìos am bruach, gus an do ràinig iad an dachaigh fhèin. Far an do dh'fhosgail iad an doras, ì, 's a-steach leotha, pop, agus dhùin iad an doras a-rithist, ì, 's thuit iad nan trom chadal, ist. Hì hò rò 's na hò rò fhèin, seo dhuibh deireadh mo sgeulachd.